Так, Сайфитов Илнар. Хаджиев Эдик, Сайфитов Айгиз, Байрамов Анил, Дутов Вадим, Дутов Руслан. Еще бер кеше кәрәк. Мине. Чё? Әҙерме? Айғырға ял менән уйнап алырға. Истәгна, Сайфитов Илнар, ҡайҙа беҙҙең? Сайфитов Илнар. Ана. Ага. Хаджиев Эдик. Да. Сайфитов Айгиз. Да. Байрамов Анил. Мында йоҡлап тормайһың, малай. Ҡайҙа малай? Малай анда тора. Так, Дутов Вадим, Дутов Руслан, Байрамов Нурислам. Все. Мы готовы к бою. Я берәү ҙә. Так, 2 менән 50. Урта ҡайҙа һеҙҙең? Ага, давай. Давай. Может, мында повезет. Вторая игра был, хотя мини-игра, но все равно. Сайфетов, замена, сытмы. Бер тур инәнең. Руслан! Выбивай, выбивай! Давай, давай, делай еще. Еще, еще, yürü, yürü, yürü. Один ноль пока, ведь. Бергә ноль бит. Бергә ноль. Ҡурҡыныс түгел әле. Хотя бы не. Ну, бер гол кертһәң әйбәт булыр. Баяғы дебютанттар йөрөтөп эсте бит, гол кермәй ине. Хәҙер уйнатырға тип көтөп ятам. Надежда на продал тигән. Сыҡтырады. Пас бир, оҙаҡ көттөрә. Әйҙә, молодец. Пас шәп булды ла ул. Пас шәп булды. Но Бөгөн сине инде. Былай ҡурҡыныс түгел, счет. Счет нормальный ҙа инде. Пока 1-0, ҡурҡыныс түгел. Но бер голды баяғы Нурисламдан керә инде. Кемде кепте? Заебал, реально. Gitti. Давай, Кирилл! Давай, Лен, нахуй я сука. Арка, арка. Не, Иван. Руслан, Давай! Блядь, долга. Мен тоже айрат, супер, ҡара. Алда кем тора? Таптағы. Таптағы, таптағы, эй. Бергә бер молодцы, ребята. Так держать, бында еңәбеҙ. Еңәбеҙ. Вадим. Иван! Давай, Вов, по центру! Кем башланы? Один, страшный түгел. Кем башланы? Башла, башла. Башла, башла. Нурислам, башта. Мына қорқынышты ғой. Так, Елдар, бір минут қалды, ай, бит. Айе. Мына біз біз Молодцы, молодцы, молодцы. Айгиз! Пока два, лех бір гол. Молодец, Руслан Сулаевич кел. Вот молодцы. Гол кіргізген. Беҙҙеке. 21:07 башлана. Не, Вильнар, Вильнар. Белмәйем кем кергән. Вильнар, второй гол. Первый за Нуриман, второй Вильнар. Молодец. Бына бына шулайыраҡ. Мына әҙерәк тренировка булып алғас. Уже ниттеләр. Уже мына алауыздар алға сыға. Давай, давай, кибергә ирек бирмәгеҙ, главное, ҡаршы сығып. Вадим молодец. Кире, минең әнсе килә киттем. Былай йүгергән артҡа китте. Мин әле генә йүгерәм, баҡмай. Мин сөз öldürmem. Давай, давай, сорон, сорон, стенка. Пенальти түгел, анда нинди пенальти ул мини футболда. Менә пенальти унда була. Пенальти юк. Анда Мини футбол. Мини футбол, биш. Анда бит поле бәләкәй. Атта егет. Аялау егет, блядь. Не асыҡ ҡалдырҙығыҙ да егет. Асыҡмай. Давай егеттәр, не һарыҡ ҡамап киттегеҙ бөтә. Бөтә бергә йүгереп шулай. Давай. Эх. Молодцы, 2-2. Ровно счет, аль пока. Ай-лә-лә, ай-лә-лә. Уйнай алалар да. Ha, уйнамай. Ну, бер көн тренировка бар. Кара, кара. Ага, түгел, кара. Даже бер көн эшләмәдек тренировка. Ай, җитәр. 2-2. Игра. Яркая, яркая. Вадим кара. Син булай ура бирмә, сразу кире чик, тубанга китә. Алга чык, азык кире атка йөр. Молодец. Ну, анда Молодец. Молодец. Эдик тә тебе алайын. Давай, Эдик, ворота карап кына. Дальний удар мы сделаем. Бас белән. Бас, мен нәмәкәй көтәң, молодец. А. Вот егеттәр. Артка, артка тигәнергә онытмагыз. Атаковать та онытып кире. Анда засыпа. Во, во, сразу, сразу. Мында, мында асык калдырмагыз. Карап тормагыз. Елдара, уйна. Уйна, уйна, уйна. Тиеп алган. Молодец, еще. Монда тырышам, молодец. Молодец. Илдар, молодец. Әйдә, әйдә. Главное не. О, анда пас, ну, безадресный, безадресный бер инде. Блин, безадресный. Да. Молодцы. Защита. Сразу артка сигез пока. Давай, Давай! Блин, кара әле. Кадрга Алган. Ha. Ничего, нормально. Нормально. Шулай надо играть. Давно надо было. Вадим, кала ташта. Уяндыгы төнгә табан бит. Яра, нормально. Без төнге кешеләр тиямыз. 6 минут үтте, давай. Егетләр, главное еңелмәгез. Бер гол. Защита арт. Артка якта карагыз, бер атагын. Сен. Олай не тибә. Анда, анда кеше, анда кем анда? Анда асыктырма инде. Или беренчегә. Защита юк та. Давай. Иди нахрен. Давай, давай, Егор, дай Диму.